South Tripura Hangkor Santir Bazar bwkhakste ni bising khobjanai Gardang amchaio Purnojoy Reang Para Nimno Buniyadi Bidyaloi no kitingwi jora kolokma romwino nungjaknai twi kwrwi, phataro thangma nok kwrwi, tei kwrwngnani lam kwrwi hwnwi kok twisamung kasui tongmani. Amchaio tongnai lukurok jora kolokma romwino rwngnogo kaisa pipe ni bisingtwi phano twi manthok rwnani sanlai tongmani. Kok twisajakha rwngnok ni toilet bathroom rok bo haino belai kheno hamya wngwi tongkha. Aboni class 1 ni simi class 5 jora porinani, porinai rokni bagwi jwngjal kotor kotor malai tongkha. Kok silchamano rwgwi rwngnokni nangmaswk tang bwkhrepni biyal tongo, tai kaisa khotolo porinani thangsani o kwbangma jwngjal wngwi tongkha khoroknwi teacher no twiwi. Abo hai chini rwngni halok rokno twi montri okra kwbangma samplai kok sai tongphano aboni soi mangpli abo hai ya. Kwrwi nungjaknai twi, kwrwi lama, kwrwi rwngnokni tang bwkhrep, abo hai kheno lai tongkha Purnojoy Reang Parani tong kosong borok. Tabuk naithai amchaini twiphang, luku twiphang swngnai hara thangwi naino hara hamrwno. কমছে একটু দাদা। এই স্কুলে জল নাই, লেট্রিন ঘর নাই। আচ্ছা। ওই ইয়া ফলাফল কিরমে খাইব তো, ওরা খাইব। এর লগে আমি আনতে পারবো? আপনারা চিন্তা করেন স্যার। এ কতদিন পর্যন্ত এই অবস্থা? ও, বলছি, 3-4 মাস উঠে হয়েছে, এই অবস্থা। এটা কারোরে জানাইছেন না? জানারে আইছি। হ্যাঁ। দুইবার আইছি। প্রথম বানাইছি, কি করছে? বলে, ইয়ার ভিতরে আর দুবার যাবো বলে। 30 বছর আগে আমি দান করছি। কিটা? স্কুল লাগে। এই জায়গাটা আপনি দান করছেন? হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। আচ্ছা। জায়গা এগুলো দিছে তারা তো। আরো কাছে। এখানের মধ্যে কি কি সমস্যা আছে? মানে কি কি সমস্যা আর বর্তমানে এখন? সমস্যা এটা এরই আর জল নাই, লেট্রিন নাই। ওই পায়খানা এলে করার পায়খানা করবো ফলাফল। আচ্ছা, কতজন মাস্টার আছে এখানে? দুইজন। দুইজন মাস্টার আছে। রাস্তাঘাট ভালো আছে নি? এই আর ইয়া আমি কাছে দিছি, ইয়া বলে কি খারাপ। রাস্তাঘাটও নাই না? না, আমি কাটি দিছি, লেবার লইয়া। তো রেগা কাম হয়েছিল, ওখানে কাটি দিছি। এখন আপনি কি চাইতেছেন? হ্যাঁ? না, আপনি কি চাইতেছেন? চাইতো নি? হ্যাঁ? এই জল করে দাও। ওই তারা লেট্রিন ঠিক করে দাও। জায়গাটার নাম কি? স্কুলটার নাম? স্কুল নাম হইলো ওই, ইয়া তো আমি নাম ভুলে গেছি। নাম হচ্ছে আমরা। জায়গার নাম কিটা? নন্দলাল ত্রিপুরা। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। ঠিক আছে, আপনার নাম? নন্দলাল।